Aschia tuna la canzun Insembel eschna tuot. Ella è vegnida componida al workshop de musica e video a Martina en Engiadina Bassa. A giuvens vegni dà la pussaivladad da crear ina canzun inclusiv video da musica. Sco emprem ein els vegni parti en duas gruppas. Ina gruppa che fa la part instrumentala ed ina che fa il cant. Quellas da chant sun idas aint in stanza, sulettas, ant là trais ün per chanzuns, vain scrit sü frasas, ün pêr nu vaivan üngotta, tschellas vaivan da pür. E davo d'eira gnü il punct cha nu savaivan plü che far. Nu d'eiran gnanc ün blackout. E lura Roland ha gidà. A cun agid dil cantautur Roland Vögtli daventa la canzun tec a tec pli concreta. Quei workshop che organisaus da Place for Space duei dar investa alla giuventetgna sco che fa musica funcziuna insomma. Al plü important chi ch'el es far chapir ad es es da gnir stübgiar massa lönch ed impustüt eir ena tuot cun meis simplischem equipment per muossar cun quant pac chi's po far fingià sul bler. Denton che la gronda part dallas mattas gliema vi dal text ei il rest gia vi da registrar ils instruments per la canzun. Ad il messadi dils profis qual para d'esser arrivaus. Ma chi nu's douvra roba uschè chara o da quai eir il meglder dal meglder per far buna roba. In e l'auter ei forsa vegnius inspiraus da far musica. A chi sa, forsa udin nus en dapli da lez el futur.